Hello. Godmorgen. Eller qanoq taassanerpoq. Suliartulerpunga vloggeqqunaqarnikuugama vloggerniarpunga aqagu aamma freeriarama eqqarsarlunga, aallartissutigalugu pitsaassasoq massakkut nerisassanni alakkaapallalerpunga saasilakiak. Hej. Hej. Vloggerpunga. Aa. Sorujuk? Igartaarniarlugu marseriga. Siis tamakkerakkit. Ui. Nammineq kisimi tamakkeramigit. Se. Ajunngilaq. Uppernarpoq. Taava ulloq naallugu sulereerama massakkut fri aamma illit. Jep. Friataalaalerpugut. Aqagu sineruluussaanga arfineq-pingasut tungaanut. Kisianni qinngarnaqutaa uuma. Ersippunga assut qerningaarneq ersinngilanga. Ersipputsi. Kisianni uuma qinngarnaqutaa imaattortarami. Qaa, kisianni takusaqarsinnaagussi ajunngilaq ila. Feriami taanna atortussaavara, unnukkut taarsigaanni taamaattartussaavara. Taanna qaanna nangiakujul qiteruteqarnanga. Aa, 500 kroner erivat. Massakkut angerlalaariarluta. Godmorgen. Ippassaq vloggi naatsuara. Taamaammat ullumikkut ilanngutiinnalerpara. Ilumoortumik sukkut tamaasa sulisarluni ullut ilaanni sivikitsuaraasaavik. Sutulerpugut. Mamariat. Issiavissara allarteqqaarlugu. Ja. Aa. Taama ilinnut dronningiutigaara. Nalunngilara taamaattuaannaq. Angalanissatsinnut pioreersarniarpunga, qaatigooruma meqqutaa uaniittoq atorlugu mikrofonitaanut uunga inissillugu, taava angalaalerutta amerlaraluarpalluunniit imannak nipeqassanngilaq. Amiviugami taanna atorniagaraluara. Taava taanna ikkunniarukku imannak oqaluttulerissaguma ima allamik alakkaalaalerpugut kisimiarlimmut. Taava aamma angalaleriaratta misissuikujullunga sunaaffa SAS-imi pointinik katersisinnaalluta. Taava. Talang. Asans. SAS-ikkumma hoteli bestillerparput. Magalufimi. Kisianni takutillutigu ikilerutta. Naa, uanga imaattoq SAS-ikkoorpara. Qeqqa. Kiassuaq. Inuit suli naattooqartarput. Ippullugu uagut. Assa. Kiaraas. Timmiaannguit. Naamalaani tarrittuli. Timmiaat uani. Take out tulu. Frederikke ulapinniannginnatta. Ilaasasi. Frederikke ulapinniannginnatta. Taava. Take out tulersama. Ja. Suu, sukkerpit? Suu. Iganertullu ulapinnartigaa pistiin. Massakkut nerisassatsinnik aallerpugut. Nuannareqqittarpara ilissisinnaagakku assakka atornagit. Look, my hands. Ooh, no hands. Taakku sisunngilarluunniit. Danmarkimi ima ferialerutta imaassinnaavoq. Nerri tassa iliinnarlugu. Nuannisarujuk. What? Onion rings. There is so much food. This is my food, and this is part of these are my food, and this is his food. Pujuikkaluarpara. Nerereeratta spillerpunga. YouTuberujoorpoq. Spillerpunga, spillerpunga, spillerpunga. Tassa. Kisianni aqagu immiussissavara suliartunnginnanni. Qasuersaarluni ilua. Timaa qasoqqasorujorujuusimagami. Kisianni angalanissarput eriningeqaarpoq assorujuk, angalanikuunnginnatta sivittajaarsuarmi kingullermik angalagatta vloggi ilinikuuara, linki ataani ilissuara, Tyrkiamiikkatta, misigisatta ilamininngua ikkunnikuuarput, uagutsinnuunerugaluarpoq kisianni, alla aamma taanna takusinnaagami kisianni taava ima massakkut angalalerutta Magaluffiliartussaavunga Spaniamut. Magaluffimiissuugut ullut qulit. Taava takusassarsiorujuk, misigisassarsiorujuk. Taava Danmarkimiissuugut aamma, kammalaatigut Amerikami taavalu Londonimi aggertussaapput tikeraartussaavaatigut, pissanganartorujussuuvoq. Taava ullumi eqqartugassaqangaanngilanga. Qanormaa suliffiup oqimaattorujorujuusinnaasarami qasoqqasartorujussuanngornikuuvunga massakkut. Oqalullungalu aamma sulisariarama nipera eqqissisimaarusuttaramik, taamaammat immiusserpiassaarnikuuvunga, aamma sinikka aaqqinniaannaavittariaqartarakkit. Kisianni ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut. Bye.